No yog thawj zaug uas muaj cov noob noob noog tuaj rau tij laug Lis Xyooj hais tias, tij laug Lis Xyooj, hnub no koj los ua lag luam online lawm, koj twb hloov pauv lawm, koj twb tau nyiaj, koj twb ua lawm muaj koob nrov npe, es kuv xav noog koj ib lo lus. Yog hais tias hnub no es txhua tsav txhua yam uas koj tau los es nws ploj tag nrho yeej tsis muaj li lawm, lub laj lim tswv yim los koj yeej tsis muaj li lawm, es koj zoo yam nkaus ib tug tib neeg uas tam sim no yeej tsis muaj dab tsi li lawm, es yuav los pib tom leb xum tuaj, es koj yuav pib li cas tuaj ua ntej tshaj plaws? Ntau leej kuj noog tuaj, tiam sis nyob rau hnub no kuj muaj ib tug muam uas nws hu dej toos tuaj nrog kuv tham, uas nws noog kuv nyob rau nqi no. Kuv yuav qhia li no rau cov noob noob sawv daws uas nyuam qhuav los mus xyaum, es nyuam qhuav los mus pib ua lag ua luam. Qee tug kuj tsis muaj toob thwm, qee tug kuj tsis muaj pob peev yuav los mus pib yuav los mus lawm. Kuv xav qhia li no rau nej sawv daws na. Ntawm kuv tus kheej kiag, yog hais tias hnub no kuv tsis muaj dab tsi hlo li lawm es kuv yuav los lawm xum tuaj na, yam ua ntej tshaj plaws yam thib ib uas kuv yuav ua yog kuv yuav tsis nrhiav qhov ab rau kuv tus kheej. Xws li li cas? Kuv yuav tsis hais hais tias kuv tsis keej, kuv tsis paub, kuv tsis txawj, los yog tias kuv tsis muaj nyiaj, kuv tsis muaj qhua hub, tsis muaj ub muaj no. Yam thib ib ua ntej tshaj plaws na, uas kuv tus kheej yuav ua na, yam ib yog yam no. Yam thib ob uas kuv yuav ua yog kuv yuav siv lub xov tooj uas tam sim no kuv niaj hnub siv na, kuv yuav siv kuv lub xov tooj kom muaj nuj nqis tshaj plaws. Kuv tsis muaj ib pob nyiaj yuav los mus ntiav yuav los mus kawm, tiam sis kuv yuav siv kuv lub xov tooj coj los mus kawm. Yam thib ob ces yog kuv yuav kawm, kuv yuav kawm lub laj lim tswv yim, kuv yuav saib tus tib neeg ua tau hais tias nws ua li cas, kuv yuav saib tus tib neeg uas nws ua lawm es hloov, es yog nws pib li cas tuaj. Yam thib ob na. Yam thib peb yog kuv yuav lawm dej kas nqis tes ua. Nqis tes ua li cas? Kuv kuj lawm dej kas nrhiav xim qhab los muag, xyaum mus ua tua thees tus tod, xyaum mus ua tua thees tus pem tus tid tus nrag, xyaum los mus muag, xyaum los mus nqis tes, xyaum los mus tawm. Ntawm no nws yog yam uas kuv yuav los pib na. Peb cov tub ntxhais sawv daws, tam sim no qee tug kuj yuav hais tias tsis muaj nyiaj tsis muaj toob thwm li ub li no. Tsuv no nws yog tsuv uas yuav hloov koj lub neej na. Kuv vam hais tias nws yuav yog ib txoj hau kev tawm, nws yuav khoj khim rau peb cov noob noob sawv daws. Tsis txhob muaj qhov ab. Yog yus muaj qhov ab rau yus tus kheej ces nyob qhov qub xwb os. Faj rau sawv daws khaws coj mus xav rau hauv koj lub neej, es seb koj yuav nrhiav qhov ab kom koj nyob qhov qub los yog hnub no koj yuav txiav txim siab es maj mam los mus pib li koj muaj, pib li koj paub, pib li koj txawj. Nco ntsoov na, kev hloov pauv tsis yog hloov saum qhov loj los rau qhov me, tsis yog na. Tiam sis kev hloov pauv yog hloov ntawm koj tus kheej tawm tuaj es koj thiaj pom nyiaj lab nyiaj xees.